Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 265 пин гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Ку вӑл мӗнпур лаптӑкӑн 99 проценчӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 26 центнерпа танлашать. 21 районтан 13-шӗнче вырма ӗҫӗсем вӗҫленнӗ. Районти хуҫалӑхсенче ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 6000 гектар ҫинче пухса илнӗ. Унӑн вӑтам тухӑҫӗ гектартан 217 центнер. Пахча ҫимӗҫе 800 гектартан пуҫтарса кӗртнӗ. Выльӑх апачӗ хатӗрлесси те малалла пырать. Хуҫалӑхсем 105 000 тонна утӑ, 282 000 тонна сенаж тата 100 000 тонна силос янтӑланӑ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем 79 000 гектар ҫинче ака ӗҫӗсем пурнӑҫланӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пурӗ кӗрхисене 105 000 гектар акса хӑварма палӑртнӑ.